A teraz zapraszamy panią doktor Janinę Partykę-Pojętą, malarkę i również poetkę, która wydała w zeszłym roku swój pierwszy autorski tomik. Dotyk. Dotykasz wzrokiem mego ciała, słowem pieścisz duszę, pobudzasz wyobraźnię ptaków, a za oknem deszcz. Z szuflady wypada kartka papieru, na niej wyblakła już treść. Pochylając się, ukradkiem spoglądasz. Za oknem nadal pada deszcz. Pospiesznie chwytasz nowe litery, słowa w szponach uskrzydlone, sznur ptaków dostarcza je. Rozbłyski światła, widzisz? Deszczu już nie ma. Ach, słońce, nastała jasność, radość. Wesoło szybują ptaki po niebie, szybują z nimi myśli twe. Czuję, jak delikatnie dotykasz drżące ciało me. Okno. Otworzyć okno, to, którego nie ma. Po szyi winie się niczym wąż. Powietrze. Zobaczyć szybujące ptaki, spoglądający komin z wysoka. Chęć uniesienia do życia konieczna. Uczepić się ich wzrokiem i kołować niczym orzeł nad łąką. Stale nad pięknem, nie przejmować się chwilowym mrokiem. Ta tęsknota być i czuć się jak w niebie. Bez przymusu, bez ograniczeń, choć na chwilę poznać wolność duszy. To nieokiełznana przestrzeń. Myślami dotknij, może coś poczujesz, coś cię wzruszy. Doznana rozkosz pozwala żyć. Zaspokojone oczy nie doznają już nigdy głodu. Nakarmione zmysły słuchu, dźwiękami symfonii wiatru i tak w błogości pozostać, czuć, że aż nic nie czuć, płynąć razem z obłokami, zmieniać kształty bez linii startu. Niekiedy warto powierzyć się instynktowi. Dziękuję. A za chwilę przedstawię duet, który powstał w grupie Sztuka bez barier. Jednym z nich właśnie jest Marek. Marek jest prawnikiem i świetnym gitarzystą. Komponuje według swoich pomysłów, swoich aranżacji. Śpiewa utwory znane często, ale według swojego pomysłu, według swoich aranżacji. Drugim przedstawicielem tego duetu jest aktor, literat, satyryk, kabareciarz, Ślązok z Chorzowa, Andrzej Skupiński-Tolf. Zapraszamy. Ten piękny utwór, pomnik naszej światowej popkultury, powstał na początku ubiegłego wieku w pięknym mieście Nowy Orlean w stanie Luizjana. Autorem jego był wychowanek pewnego ośrodka, który był czymś pośrednim między sierocińcem a domem poprawczym. I utwór ten musiał czekać aż 60 lat, zanim powstały jego wielkie dni. Doczekał się wielkich dni. Wylansowane przez wspaniałą, do dzisiaj grającą brytyjską grupę The Animals. House of the Rising Sun, dom wschodzącego słońca. Miałem wielką przyjemność przełożyć ten evergreen na język polski i mowę śląską. The rising sun.
There's a house in the early. They call their eyes and sun, and it's been the rain of many a poor soul. And me, oh God, I'm one. Mother, she was at 10. She sewed my new blue jeans. Father, he was a gambling man down in New Orleans. Now the only thing a gambler needs is a suitcase and a trunk. And the only time he'll be satisfied when he's all drunk. Mother, tell your children not to do what I have done. Spend your life in sin and misery in the heart of the rising sun. Well, I got one foot on the platform, the other foot on the train. I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Jest gdzieś w New Orleans taki jeden dom, a zwą go tam Słońca Wschód, o którym opowie wam mały brzdąc, a kochał go tylko Bóg. Matka krawcowa uszyła mu w mig nowe dżinsy w kolorze blue, a ojciec ten szuler i łajdak jak nikt ukochał karciany stół. Kiepski był z niego i ojciec i mąż, przy kartach zalewał się w tok. Naiwnych on faciów połykał jak wąż i kapsę nabijał co noc. Matko, posłuchaj, ty chroń dziadki swe, nie wypuszczaj ich samych za próg, bo trafią na dno tam, gdzie nędza i grzech, no i dom, co go zwą Słońca Wschód. Me życie jak kula u nogi, ja wiem, już pędzi mój pociąg, no cóż. A Nowy Orlean przygarnie mnie wnet, i dom, co go zwą Słońca Wschód. Na banie w Lipinach ten dom trzeci sztuk, kaj strach mógł przelecieć i pies
kaj smród ze hasioku, kaj iż tela co krok, tam majtel dom się choro na złe. Matka go słała do sklepu na pomp, on zbierał się sztumle na zaś. A ojciec w tym ciarach tintała i lump, i no patrzą, kaj się łożyć i kraść. Przy kartach cyganią przewiją i klun, za ceski by zabił ten cep. Każdego wycycką, tak jak ino chciał, aż blanknie na plumbu łeb. Cóż, matko, poradzisz na bieda i krzyk, przy dzieckach, co chowo je plac. Na łoszkliwe te pyski, po infartach ten śmiech, na prańców, na mytych, na glans. Tam na banie w Lipinach ten dom stoi jako stoł, tam bez ma i bez lato jest mróz. Tam Józa śmie drapną, ja to wiem z uwizą, i blank mi to wisi i szluz. Out of the rising sun.